Kadua nang aldo nobenang parangal king pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria. O Mariang kalinis-linisan, manigapu kami, ikaming anak mu, magparalung pu king kekang pamamilatan. Damdam ka karing kekeng dalung, lalu na karing masipit ming pamangailangan. Ika pu ing kekeng ausan potang mananabu kami king pamikasala, manyawad pamanantabe at kasaupan. Ilapit mu kami king kekang bugtung a Anak, i Jesus, ban king kekaming pamaglakbe keti sulip, maging mayan at makabaldugan ing kekaming parasan painturu king alang anggang kayarian a minuna mu nang temasan. O Ginu, kapamilatan ning pangadala na banua ning mal mung Indu a Maria, dininan mu kaming kapanenayan king ikami mu naman, kaybat na niting bie keti yatu, idala mu kami king bie alang angga. Ipagkalub mu sana kekami, king kalupa ning kekeng Indu at talapamilatan mi arapan nang Jesus, ing mibie-bie kami king pamanupad king kekang amanu, at atuparan mi iti king aldo-aldo, ban kalupa ning Birhen Mariang midala banua, kaladua at katawan, mangaintulid kaming maging malinis at banal. Parati ke sanang makayatna pusu keka, ban keta ing yatung iti, e ya maging sumbagal king pangadala mi king ligayang alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. O Dios a Ginu mi, ambunan mu kami king grasya ning pamakiramdam at kapamintuan, ba ming masalang abitasa ing kekang kaburian keti king yatu, a nung nu ke manuknangan. Iwangis mu kami king Indung Birhen Maria, ban kalupa na, apamatulan da ka naman, lalu na kareng dapat a tutu mung ikaligaya. Dinan mu kaming tetagan lumaban king aus ning masikanan a kasalang, ban kalupa na ning pakamalan ming Indu, sambutan mi mu namang alang kasasagkulan ing malyari nang ipabal pamikasala at karokan. Aduan mi iti kapamilatan nang Kristong Anak mu, at kambe ning kasaupan ning panalangin ning Indung Birhen Maria. Amen. Maria, Birhen at Reynang midala banua, kaladua't katawan, ipanalangin mu kami. Mitipun tamu kaniting Biyernes ning ka-18 Dominggu ning karaniwan a panaun. Kapigaganakan kari San Cayetano, San Sixto Kadua, at ding kayabe na. Kasiam nang aldong nobenang parangal kang Santo Domingo de Guzman. Kadua nang aldo nobenang parangal king pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, kekatamung kura paroko, i Reberendo Padre Arnie Serrano. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu. Yang mauran, e, atyu tamu keni, bang purian tayu pa rin, samban at pasalamatan ing Apung Ginu. At mumuna nang Biyernes niting bayung bulan, kabilis ing panahon, e. August na pin, malapit na ing mag-September, e. At salamat king Apung Ginu, kareting panahun a pagkalub na kekatamu, a ya mismu dinan na katang grasya, bang maging makabaldugan la. At uling ating panahun a ya tala ginamit masalese reng babian nang panahun kekatamu, ating gelingan a penibala na kekatamu, nya marapat mu isisyan tala pa reti a pagkalungkutan, anyaran ta pa mu ilunus na at kapatawaran. Ikang midaun king bie mu alang-alang kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang misalwak king daya mu, paniligtas mu kami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minunang linugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sinugat ming pusu nang Jesus a kekang Anak. Dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king kapasalamatan mi king kayang lugud at pamaglarin mi karing kekaming kasalanan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Nahum. Lawen yu, daratang ya ing tubud babo ring bunduk. Magdala yang mayap a balita. Daratang ne, ban ibalita na ing tagumpe. Memalen ning Juda, pagmasusyan yu la ring kekong fiesta, at tuparan ing pangakung penata yu king Dios. E na la lumusub pasibayu king bansa yu ring marawak. Lubus na lang mesintang. Uling malapit na niyang ibalik ning Ginu ing dangalan ning Israel. Itang dangalan na bayu re penakawanan ding kasalang. Makalunus ya ing malaram at makamate siudad. Mitmu ya king pibandian ban panakawan at samsaman. Ing inge ning latiko kekong pakiramdaman, ing kurug ding parulang keya, ninu ing mamatula kaya? Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Datang ing panaun a mibagsak la, ing aldo ning kawakasan da malapit na. Iligtas na la ning Ginu ring taung pinili na, karetang keya susuyu, malunus ya. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Akit yu ngeni king aku, yapin i aku, at ala nang Dios subali kanaku. Makamate ku at babie-bie, manyugat ku at pakayap karing sugat. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Ing kakung makintab a espada, kaku yang itais, at ing hustisya, kakung ipairal. Parusan ku la ring kakung kasalang, at detang kaku mua, kaku lang ablasanan. Aku ing mamatul kamatayan at babie-bie. Alleluia, alleluia, alleluia. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing kayang alagad, "Ninumang bisang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus at tuki ya king kagulutan ku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya kaya. Dapot ing ninumang midaun king bie na alang-alang kanaku, ya ing magkamit bie. Nanu pin ing apala ning tau, agyang abandi ne ing mabilug a yatu, dapot king anti kanyan a paralan, mawala ne man ing bie na? Kabud mete ing tau, ala yang arapat nanu man para abawi ne ing bie na. Ing Anak ning Tau datang ya kambe ning kayupayan nang Ibpa na, at antabayanan de ring kayang anghel. King panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Sasabian ku kekayu, ding aliwa kekayu keti, e ra takman ing kamatayan, anggang e re akit datang keti antimong ari, ing Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a mamuran a yabak pasibayu pu. Salamat ne, mekapunta ku keni, agyang mauran ne. At meging problema ining uran. Do, atin yang alert king nanu ini? NDRM, we, apin ita. Ne, orange warning. Ibig sabihin, mas malakas kesa keng karaniwan ing uran tang ini, ne. Nya ikayung senior, e ko masyadu lulwal, ne, pota dakal kayu. Pero bara alang klase, ne. Ala lang klase, so ala kung misa kanyang karening eskwela, ne. Taganakan ku pu rin keng eskwela, kasaya da kanyan, alang klase, magbibala, ne, bale, nyang ita mu, istung matudtud ka, biglang, "Ay, lakas pa pu sana ing uran, baka alang klase." Ne, then, ot makanyan ta kaya, ot e ta buring klase, kabas babayaran tamu, nung atsu la na, atsu ka private school. Tsaka para mabiasa ka, ot kaya ta bisang mag-aral, ne. Ini pung gospel tamu, metung yang palaisipan, ne, itang ing ninumang Ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya kaya, dapot ing ninumang midaun king bie na alang kanaku, ya ing magkamit bie. Nung ninu pa retang sasagip king bie da, ila pa kanung kawalan king bie da. Retang iwawala deng kusa, ila reng asumpungan dini. Metung ya pung palaisipan, metung yang paradox, ne, na para akua meng metung a bage, kailangan tabili me, something makanyan. O kaya, losing to find, wala makanyan, ne? Mantun ku pung angkup a istorya kanini, at ing aisip kung malino, anya pung makadestinu ku talang, ne? Atin kung metung a gitarista, anak-anak ya pa. Medyu ilang mikiagyu karin, ne? Potang kaya nung ninu reng makwalta, ilang matamad mag-aral, ne? Ninu reng atinan, ila reng e bisang lulub eskwela. Siguru, uling masanting ne bie ing anak, happy-go-lucky ya. E mag-aral masalese, ne? Actually, maranyang mekapakiasawa. Ita, at deng pengari na, tsurang sinuku na la naman king pamanabilin king anak da na mag-aral yang masalese. Agyang mekiasawa ne, o neng ala. Talagang ing buri na ning anak, itang sayang tambay-tambay, ne? Bilyar-bilyar, inum-inum, pasyal-pasyal, makanyan. Itang happy-go-lucky life. Fast forward, 40 years later, detang kasabayan nang kaklase nang kalulu kanta, megpursigi, megsikap. Ilang matagumpe, iya, miserable iya, kasi sira ing Piyatang tala asawa, makadepende ya karing pengari na, ala ya sariling bie. Samantalang detang kaklase na, kanita, siyempre, masakit mu naman ing mag-aral, kailangan meng, nung dimut ing budget mu, isakripisyu me ing budget mu para karetang maulagang project king school. Kaybat ing sakripisyung mag-aral kang masalese, e ka pa malual-lual, medyo masakit. Pero bandang tauli, ila palang ustu retang makanyan. Uling ila reng later on, akit mung mas ikit de ing bie. And I think, o ini sasabian ning Apung Ginu, ne? Itang gitarista ku, isipan na siguru nyang anak-anak ya, potang babawal deng lulwal, babawal deng makipagbarkada, isipan na siguru, kikitilan deng saya na. O kaya, daramusakan ing kalayan na, ampong karapatan na, ketang buri na. Na, e na pa aisip ketang makantang, e na pa aisip ketang anyang anak ing makanyan. Na, only later on. Na, only later on, na ikit na ngana pin, you cannot turn back time. Nung sana nga, sana'y maibabalik muli ang nakaraan. O neng e mu na abalik para ayusan mu at i-correct mu. Nya pin pu pagsisian mu e. Uling ala na kang karapat. At dakal pu kekatamu makanyan, ne? Dang milyari na. Timo ita, 40 years ago. O, e pa, ali pa, pilan nang years ita, e mu 40 years ngeni, uling kanita pa ining istorya. E mu na samasan, e mu na ayayus. Deng aliwa, patse makanyan, masyad lang madidepress. Uling balamu ala nang karapat. Masyadu lang desisyon ing sarili da, keng milabas, keng milyari. Pero lugud ning Apung Ginu, ini pung kukwentu ku, malugud la ring pengari na. Anyang migising ya, mimasmas ya, sinopan de pa rin ing anak da. Do, ini, pamag-aral na, ala na, keta sarili nang business, something makanyan. At ini ing Apung Ginu, ne? King Apung Ginu naman, agyang megkamali ta king milabas, mepalpak tamu, alang expiration ing pamamatawad na. E na sasabian na next year, kailangan magsisi na ka, nung ali gamu karin, expired ne. Ali, agyang last minute ning kekatang bie keti, tatanggapan na pa, e, ne? Nya pin pu itang makapaku king krus, sabi na, last minute na mu, apanako ne pin kapatawaran king Apung Ginu, ne? Itang istorya ning Apung Ginu na retang mag-obra, ating mekuang maranun, ating mekuang tauli na mu. O, balamu lalarawan ning retang tauli rigung mimamasmas, migigising king bie. At akakit ing tune nang ulaga at kabaldugan ning bie. Pero makanyan man ing Apung Ginu, o ini, kaya alang expiration. Itang kasabian tamu ngana pin, huli man daw. Huli man daw, naihahabol din. Angkup iyan king Apung Ginu. Huli man ing pamagsisi tamu, atagal na pa rin ing Apung Ginu para ayusan ne ing pamibie-bie tamu. Amen. Amen. So, talakad tana pu. King kayang Anak, ing Ibpa, bilalag neng degulan ing kayang lugud, kapamilatan ning simbulu ning pusu. Samantalang magsadya tamung pakisanmetung tala ring kekatang pusu, kaya, king pamagdaun kaniting sakripisyu ning Eukaristia, manalangin ta kaya para karing kekatang pamangailangan at ing pamangailangan ning balen ning Dios. Ginung Jesucristo, pengaku mu, ing kapilan man ating adua o atlu kataung makatipun king lagyu mu, atiu ka karin busal da. Datang ka busal mi, ikeng mitipun keti ban parangalan da ka. King kasantu-santusan mung pusu, katman mu ring pusu mi king kekang kanuanan at grasya, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. O Dibinung Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayadwanan mi. Ginung Jesucristo, sinabi mu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, katok kayu at mibuklatanan kayu. Ipayabut mu kekami ing karagdagan a kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, ban keng manatiling tapat karing pangaku mi king binyag angga king kamatayan. O malugud a Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayadwanan mi. Ginung Jesucristo, sinabi mu, ume ko kanaku, ikong sablang mapagal na't mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Lalapit ke ngeni kekang mitmung kapanaligan, king ing mapamakalulu mung lugud, bawasan ing anggang pusan ding kaladua mi't katawan. O maganakang Jesus, pakiramdaman mu la at ipagkalub ding kayadwanan mi. Manalangin tamu ngeni para karing kekatang intensyon at ding kayadwanan ning balayan ning Dios. Para king Santo Papa i Leo ka-14, karing obispu at pari na ning yatu, at ding sablang anak ning Dios, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatung detangan mu ban iligtas, akilala ra ka sana ring sablang tau, at ibuklat ding pusu ra king lugud mu. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, a sinibul king katalindikingan mu, inyang mete ka king krus, ban tairan mu ring sablang tau king dalan, katutuan at bie, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sabla, a king makananu mang paralan atin lang panandaman, ban manakit lang kapasngawan ding karelang kaladua at katawan, king mamung lugud a mamale king sagrado mung pusu, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang atyu keti, a magdulap king dibinu mung saup, king karelang material at espiritual a pamangailangan, manalangin kami keka, O Ginu. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu, mitangan pu. Ginung Jesucristo, inausan mu kaming makirake king magligtas mung misyun. Palpikasala ke man, tatanggapan mi iting misyun, at babayu king aldo iti ring pangaku mi king binyag. Babayu mi ing pamagkonsagra mi karing kekeng sarili king sagrado mung pusu. Daraun mi keka ing kekaming sarili, ding pakamalan mi, ing sablang atyu kekami, ing sablang dapat mi. Nung ing aduan mi e para king ikaligaya ning Dios, o para king ikakayap ding kaladua mi, ipagkalub mu kekami ing nanumang kalugud-lugud dili king dibinu mung kayapan. Palalaman mu ing kasalpantayanan mi at tagkilan ding pusu mi, ban makibat kaming lugud king milalablab mung lugud kekami. At karing e gana-ganang tau a mangap mu king sagrado mung pusu. O pusu ning lugud, bibili ming kapanaligan mi keka. Mitatakutan kami karing sablang bage, uyab ning sariling kainan. Dapot manalig kami para karing alang bage, ibat king kekang kayapan. Amen. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, balikdan me ing pusu nang Kristong Anak mu, a mitmung lugud para kekami. Pauli ning lugud na, tanggapan me sana iting Eukaristia, at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. Keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Mitas makapaku king krus, tune pin e mu nanung lugud nang Kristo a midaun king bie na para kekami. Ibat king tagiliran nang metandus, minagus ing danum at daya, ing sibul ning bie sakramental kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat nang pusu ning Talapagligtas, ausan mu ring sablang tau ban saklu king danum ning tula a manibatan king sibul ning kaligtasan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kaniti. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan ka at pinuri. Dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni ganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapatid a lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Ing mikakapatad, masya tamu pung mipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Ini ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Igas me ing amanu mu. Panalangin ning kapasalamatan, talakad tana mu. Itamu ngan. Ginung Jesucristo, Pasalamatan da ka king pamakiabe mu kekami ngeni. Pasalamatan da ka para karing grasyang tinggap ming ibat keka, para karing kalam ning kekang dibinung bie karing kaladua mi, para king lugud ning Dios a kekatang Ibpa, at king manatili nang kalam ning Espiritu Santo, para karing makapagmulalang regalu ning pangatsu mu king banal a Eukaristia, at lalu na para king lugud atsu king pusu mu, a tatait kekaming migit makisanmetung keka, at king metung at metung, king kabubusalan ning sagradu mung pusu. Pusu nang Jesus, mikakalabkab nang ornu ning lugud ning kaparang tau. Ituru mu keng lugud king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Pusu nang Jesus, liba ning metung a tandus, tinanggap kasakitan uli ning kekaming kasalanan. Patawaran mu kami king dibut ming kapasalamatan at pamagpabaya. Pusu nang Jesus, mapibabata at mapamakalulu karing manalig keka. Kanlung at mitsikanan king kapagsubukan at taligwat ning bie. Pusu nang Jesus, sibul ning bie at kabanalan. Agyagan mu keng lumapit keka, at pabanan mu ring bie mi king kekang grasya. Pusu nang Jesus, bie mi't pamanyubling mie. King oras ning kamatayan mi, ipayabut mu kekami ing grasyang makapakirake king ligaya ning kekang pamanyubling mebie, kapamilatan ning metung mabayung bie, king alang kupas a ligaya karing banua. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. O banal a Talapangabus, kaluguran mu la ring sablang tau, king e pasabing sigasig, inya bilalag mu iti kapamilatan ning tanda ning kekang sugatan a pusu. Dakal la ring taung mabibie antimong waring ala ka. Dakal la pa ring aliwang alang pansin keka. Lilibak keka, o misasakwil karing alituntunan mu. King kekaming parokya, king bansa mi, king kabilugan a yatu. Dakal la ring Kristianong alang malasakit king lugud mu. Karing sarili ming pamilya, at king kekaming komunidad, marahil e ra ka luluguran, antimo ing pangaintuliran mu. Ginu, pagnasan ming larinan iti. Uling pigkalub mu kekaming grasyang akilala ra ka at aluguran. Pakamalan da ka ibat king kabubusalan ding pusu mi, antimo ing panayan mu. Busal ning palpikasalang yatu, maging malusug keng galame ning mistiku mung katawan, a maglapo king sinta. Kapamilatan ning panalangin at sakripisyu, gawa keng kapaglarinan agpang king kagiwan mi, para king dewakan keti king yatu, at para king kayalan kapasalamatan ning tau. Yambag mi ing kekeng dake, ba miang adaun ing maligayang lahi ring tau, king Ibpang atsu banua. Iti arapat mi, uling kasanmetung da ka pilubluban, at makirake king dapat ning bie mu, at king kekang tungkul mangabus. Pusu nang Jesus, pusu ning lugud, palablaban mu ring pusu mi king sinta mu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kadman na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na ke sana kang Kristong Anak mu, at saupan na keng kilala kaya karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a oras pu. Pinandit, mag-umpisa ta pu king kekatang lanyan. Ini pung kakaskas tamu, talagang laru ya para king masakit, ne, kokonami king Archdiocese. Para maging sacramental ya. Do, salamat pu karetang babie baby oil. Uling ita ya gamit ing baby oil. Ining me-konsegra anyang Christmas, ya pung gagamitan tamu. Anya, medyo magtipid tamu kasi magigisan, e. Uling pota pung pameng makanyan. Anya, e na ko pu dirinan, nung bisa kayu pu, lumapit na kayu mu, ne, dinan da ko keng bulak. Pero aliwa na itang dating marakal a bulak keni, ne? Kakaskas mi naman pu keng kekayung kanuan ampong palad, ne? Okay, sige pu. Sige, talakad ta pu, umpisan taya ining kekatang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu, pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ning kasalpantayanan, maginigapu tamu king Dios para karing sarili tamu at karing sabla tang kapatad, ating kapanandaman. Tara at pasiknangan taya, at pasiknangan taya sarili tamu at ing balang metung kapamilatan niting pamaglanya. Ginu, pakalulu. Ikabus mu kami ngan king sablang kaligaligan. Ginu, pakalulu. Dinan mu keng kasngawan king kasakitan at ding sablang masakit kambe mi. Ginu, pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulaling king pamaningat karing masakit. Ginu, pakalulu. Pagkaluban mung bie at kalusugan ding kapatad ming ating kapanandaman at ing balang metung ngeni keti, nung keni, kenu mi la tutumpak ding gamat mi king lagyu mu. Ginu, pakalulu. At silently pu, pangadi ra kayu ne, king tahimik mung pamag-pray over. Pray over na naman, e. Pwede na pu kung magpila. Talakad ta ngan pu, at pangadyan taya ngeni, ing panalangin tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kapamilatan na niting banal a pamaglanya, pagkalub mung kasngawan karing karelang kasakitan ding kekaming kapatad. Potang daratangan na la ning takut, pagkaluban mung sikan a lub. Potang daralan lang kaligaligan, pagkalub mung kapibabatan. Potang masisira la lub, dinan mung kapanayan. At potang magdili-dili la, paganakan mu karela ing pamanantabe ning banal mung balayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At bayu pin tauling panalangin o bendisyun, kapasalamatan pu karing donors tamu, sponsors king aldo iti, i Corazon Timpug, Cherry Villavicencio, Emilia Malamarine, Emilia Mahia, Susan Dico, Pan Plaza, Nelda Serrano, at Nila Fernando. Thank you pu karela, ne. Ing Ginu mantabe kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang pamaglanya, o meta nang mikakalugud. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, mimingat kayu. Mauran, mauran pu ngeni.